Karbi Anglong District Youth Congress atum kedamtang Vosik niphai 28 arni, arni kangsam porphai 4 ra achitim apor malom pen Diphu methang asai hem along Agnipath alam ke aputhak government atum rat aphan kachongthui alam aputhak pherangke amei along pen kekham khedun. Detpi adang along Agnipath scheme aputhak kachedondunde pen kachesong asai padopon. Lasonsi Karbi Anglong District Youth Congress atum pen tame bangso scheme along ning kangsamse chepaklangdunsi pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei KADYC ameiphu Sukur Singh Kro pen kaningjepon ateng ke bangso Agnipath scheme lake army keklem aning kehang abangphu aphansi selamponlo. Labangso Agnipath scheme ningkan 4 an aphansi varsai piponchot lapen voreng asai kejutlo pulote tangka sita lakh 5 an longponji. Alanglitum abainong pen kethandun atangka si pipo. Army atum thang promotion ave doji seta Agnipath pu amen chelongponpo. La-anchotlo pusi alangli ningjepon. Tinta a-force do, lasi ek number lo army, army force, navy force, lapen air forces. Lasi Indian cabinet tame announce lo je la 4 bosor a-recruitment labangke contractual pusi pulo, alanglitum lake Agniveer pusi. Laso provision along komane jongsi isi kechojokdun mate keklemdun kangtung sitame alanglitum a-provision lasonsi thikpondet je lake totally laso service ke 4 bosor chot, including training loge pen. Lasi alanglitum isi monthly salary kepaklangpon ateng pen pulote 30,000 pensi chengponpo lapen kejut an 40,000. Lapen alanglitum laso 40,000 kejut pipo lapen kevang ahut labangke lakh 5 pipo. Tangte inut soldier mandet pen aphi alanglitum a-life along kopilo keman ala. Jongsi ningkan 4 vetsi sai keklem longchotji pulote lake kopi avoreng avarsailo puta arjupon. Ningkan 4 angbongsi training ta doji pulote ningkan ko-ansi sai klem longjilang. Lasi bangso a-scheme che-enthu thetik ke chesongbomji puta therpon. যিটো অগ্নিপথ স্কিম, আপুনি জানে যে জুন 14ত যিটো মানে আমাৰ ইয়াত মানে প্ৰব্লেম হৈছে, গোটেই ভাৰতবৰ্ষত মানে আপোনাৰ দেখিছে, ইভেন বিহাৰ হওক, UPত হওক, গোটেই ট্ৰেইনবোৰ জ্বলাই দিয়া হৈছে। সেই ক্ষেত্ৰত মানে মই ক'বলৈ বিচাৰিছোঁ যে এনেও মানে একজন আৰ্মি হ'বলৈ নাই নাই হ'লেও আপোনাৰ 2 ইয়াৰ্ছমান লাগে, তাৰ ফুলি এজন তেওঁ মানে এক্টিভ হ'ব লাগে। কেলে? তাৰ ওপৰত ডিচিপ্লিন আছে, ডিচিপ্লিনো হ'ব লাগিব। লগতে তেওঁলোকে যদি এতিয়া 6 মাহ, এতিয়া তেওঁ ঠিক আছে যে 6 মাহ ভিতৰতে ট্ৰেইনিংটো কমপ্লিট কৰা হ'ব, সেই 6 মাহ ভিতৰত তেওঁ কেনেকৈ ট্ৰেইনিং কমপ্লিট কৰিব? এজন মানুহ যদি 6 মাহ ট্ৰেইনিং কৰিবলৈ যদি বৰ্ডাৰত পঠায়, সেই মানুহটো সি আমাৰ এগেইনষ্টত সি পাৰিব, কাম কৰিব পাৰিব নে কিবা হ'ব? সেইকাৰণে News report, Karbi Anglong Live.